Tala falawal nei fo itu la Samoa ai ole fa au poponga o tala lau litio Polinisia. Ia lipotia le autostala ma le au faasala lau o Samoa se palo te fa tope lua o lua lima i le anganga o le o tutusa o faamtalanga i o nei tu uma. Ai o le mata i tuina o le fai mea tonu i le whaatinonga, e le ofisa palota, le aunga o le onga whaawau le wha mai ai le so o silia i le lua se fulu tō tino o le JOAS, le Journalist Association of Samoa, po le Associatus Tala alo tātou tunu. O le lona tolu ai le nei o asa o whanga solo i le tānoa tu stala, mawala au liai ta ita e vai nga wha fai. E sau noa i alatou tā penanga mo le ansotele, ai o le wāwhetau sia iai mal au wha asalalau. Pei ta ena al to tasili ta ita ina tāli wala watu le sonafi, le fionga te te fono o le wha tua i le tua samo o tasi le sunga la au le mali e tua pula te vau. Ma ia sau noa ila na ia fo i mai tau i nei vai tau. Ma ala o so ta inga ua maua. Ele ngata ina oni wha manuianga i o tātou tūpulanga, ai ua mai tau tia foi lu i tau o lo whenga iei nei. Ai mai se ai o le tāpina atu le pālo ta tele le tunu. Tātou mai nei vai tau le nei le afianga o le tunu i so se mea. I le sau, suinga, pa le tonu, afianga. Ia ma le tātou nuti mea pa atasi mātunu whafi. Tātou vai ai le te leo le ngalu FOU leu sau le tunu. E ei ngalu le lei, e ei ngalu a matana whati toto. Wa afia o maitu langa o le tātou nonofo ai, ma le mesa tātou olama. E me se le taunu mai o social media, e ma le whaanae mai o le tai o le tala o sau noanga, ma upu matala tangata i lungo le internet, ma mea umalava ua na iai ina liu ma lia fo ringa sa tātou masani ai. I le fau tātou maftanga, i le fau fuila wa ia tu mo tau. Awa mata na whatu la i tu lamana wa i tangata wa e se fo ringa e sa noa iai lungo le Facebook ma le media. E lafi e tua e whai upu matala. Which is something matua i lama tia ia o tātou nofo lei. Ma tātou masani ai, tu lama masani i lei se si e tanga to e alo i tu o le ato le la upe upo le tunu. Awan whapsana whai upu matala. Awan e se si e lafi tua ma whai upo e ma whatia mo o tia i se tangata. A whai upu i e sa uni tani le. E tu lama upu matala i wafa whena iai. Ma le tausingo le wang, upu wafa le wang. Langa o le mele nga tu lama e keita tau mele la langi a toa. E au whasera laula i whafo i a ea wala to. E le ni patua oi. A tatou, e tatou whasino manga. E tatou ainga, e uso tanga, e o toto, e o ano, e o wili. Ua e anu tala, e le to tu. E tu manu e le tu longo longo. Pala ma. Ili pala fu tala ma tala na tu lau lava ili feito fa fo dan sa ali ku vai ta na sa no ata to volo e tu lo e fa tala si dia tu lo ti nga fa tala na ne lo se si ame e mo le ti nga ta e mo me fatino e to a lo ya ti le te fa to na o to lo feito lo mu le to no o ma to na ta pena ni ta ti fo i el mele ta to e te ni ile to na ma se na ina. E sa noa le tātou whiora mai, o tātou soifua le temi ni letu. O se momoonga le au tātou matua tātou te whaiku wha. O matua oa upu i mena kai. O la la le tutia le malo i tau wha. Matua ka penanga le nā. O ei whato ale atu. O la meo e latia e pa i mai o le tunu o lo iei pere marua papa e tāwhio. Le songala o le mali e toa pula te i vau ilo na saul maaftanga mle au whaasalau i Samoa. O i lalo o le whaamalmalunga le Associatus Tala Samoa le JOAS. Inisi o tala to e lua i tu malo lo whaatali e le stala nei o la suite o wafa o lioli o le palo tele le maasina FOU. Mo le vanga wha upwhai le whaatutua i le tua Samoa o tasi po le fas o le ale stala alo i ai le so suite o wa. Mai tu malo sa mtaum whalata i le tu malo sa ngatasi. O le vanga wha upwhai le fas o lo wha awa upela la tau wai inga i le tasi, le tu malo, tasi le suita wa. Peita ai e iei lava i tu malo o lo sili e le tasi le matai. Ai o sa unua lona tai fono o lo wha ngā solo pia whiutana inga i le wā o sui o nai tu malo. Ai o tā pena i nei la tau malanga mō savai i le strana i nei. Mō sa le longa wha laulo ai lana ana vatau mana fufuanga mō le vai anso ato lumanai.
o le a mafuta ai mai tu malo ai o fio anga mo le mamalu le au palota i le motu tele. Tala nao nei tu la mai lau li tio Polinisia.